Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kaselekanĩ kakwa, ũmũnthĩ twĩ matukũ 24 mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2021, na nĩ vaa nĩũnenge maũvoo ala methĩiwe ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, Kenya, na nthĩ yonthe. Nĩ kwĩa nĩũnengaa maũvoo ma w'o, maũvoo maĩkĩĩthye, maũvoo makele mavuti mombanĩtw'e nĩ andĩki ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Kethwa wĩ mũtandaonĩ wa Twitter, ambĩĩa ũtweet @MutongoiTVKE, @DirectorMwema, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye, we ta mũndũ nũkwona Ũkamba nĩtũũkwata ndongoi kũsinda kĩvĩla kya ũnyuvani wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2021? Nũkwona Ũkambanĩ nĩtũũkwata ndongoi kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2021? Ũtũmani waku nzukumĩa kwĩsĩla 23915, 23915 nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũmanthe nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, YouTube, Mũtongoi TV Official, na Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Nyie nĩtawa Steven Mwema na Sharon Ndinda e vaa nĩ kenda aũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo ndananeena na Raila Wiper yĩkale NASA, na wa kwambĩlĩlya nĩtumĩlĩte, easya Wambua. Ngavana wa Makueni Kĩvutha Kĩbwana nĩwoolotwa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Yu ndongoi sya Ũkambanĩ no mũkwatana nũndũ ũnyuvani wa 2022 ndũva, Timothy Ndambuki. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa silanga wa Umaa, Umaa ĩtatethasya. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ kenda ngũnengelelye maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kĩvutha Kĩbwana, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya kyama kya Wiper kwambĩĩsya mũtalatala wa kũmũkuthũa kyamanĩ kĩĩ kumana na kĩla meũweta ta mĩtuo yake mĩthũku. Kĩĩ kĩũka o mũthenya ũmwe ĩtina wa nzama ya atumĩa ma Akamba kũmũkwata mbau na kũmũtangaasa ta we mũteti wa Ũkamba ũla ũketye kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Kwĩanana na valũa ũla woneka nĩ vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, kyama kya Wiper nĩkyakũlya Kĩvutha Kĩbwana avike maovisinĩ ma kyama kĩĩ tũtavikĩte saa 5 sya kwakya, matukũ 30 mweinĩ ũũ wa 7 mwakanĩ wa 2021, na ketha ti ũu, kyama kĩĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 14 nĩkĩũmũkuthũa, na ketha nũkwenda kũandĩka valũa, aandĩke tũtavikĩte matukũ 29 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2021. Ya Kitui Enoch Kĩĩ Wambua nĩwavyaĩe ĩtheka maũvoo ala meandĩkĩtwe ĩthangũnĩ yĩmwe ya maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũkomanie na ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, matwaĩsya ũneenany'a nĩ kenda kyama kya Wiper kĩendee kwĩthwa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya NASA. Kĩĩ Wambua nĩwathingĩlĩĩle kana matukũ 26 mweinĩ wa 7 kyama kya Wiper kĩkeethĩwa kĩivathũla kuma ngwatanĩonĩ ya ũteti ya NASA. Onesmus Kyalo kuma Kitui ena ngewa ĩno. Seneta Kĩĩo aneene ovisinĩ kwake mũsyĩnĩ wa Kitui, vala wavũthĩĩsye mũno, aiweta ii nĩ ntheke ite na ũw'o, ĩthangũ ĩmwe ĩla yaandĩkĩte maũvoo kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũtwaĩsye ũneenany'a na ndongoi ya ODM Raila Odinga kũendeea kwĩkala nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya NASA. Nthĩnĩ wa ĩthangũ ĩwetete kana amemba amwe ma kyama kya Wiper nĩmekalile nthĩ na kũela ũito wa kyama kya Wiper kĩsiasa, na moona vaiĩ vata kyama kya Wiper kwasya myanya mĩnene ya ũtongoi mbungenĩ ĩla ĩkwatiwe nĩ amwe ma amemba ma Wiper. Nĩnasisya ĩthangũnĩ ya Saturday Nation, na noona story yĩ vau ĩkwasya kana Kalonzo na Raila nĩmakomanie na maneena masya kana Wiper nĩyĩkalange kwa NASA. Nenda kũtavya andũ maitũ kana story isu nĩ ũvũngũ. Kalonzo na kyama kya Wiper nĩmatw'ĩte vyũ kana Wiper nĩ kuma NASA. So story ĩsu yĩkĩtwe mathangũnĩ syo kwasya kana Kalonzo nũkomanie na Raila na mavanga, Kalonzo nũkwĩkala kyamanĩ kya NASA. Andũ maitũ, ũsu nĩ ũvũngũ. O ĩngĩ Kĩo nũwetie kana wa kwambĩlĩlya ũkita wa matukũ 26 kĩokw'a tikiti ĩu, kyama kya Wiper kĩkeethĩwa kĩkĩvathũlwa kuma ngwatanĩonĩ ya NASA. Na mũkutano wa Wiper wa kuma NASA ũkeethĩwa Monday wa kwambĩlĩlya ũũ tũendete, matukũ 26, mwei ũno wa mũonza. Kĩndũ kĩla kĩkwoneka kĩthi kĩvathũkany'o na ũneeni na wendi wa ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Ngilu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na wale wengine tunataka kuwa kwa serikali, ni lazima tushikane pamoja na tulete mmoja wetu awe rais wa Kenya, na si tuwe kwa serikali. Lakini tukisema kila mmoja anaenda peke yake, tulijaribu hiyo njia. Nilikuwa huko 92, tulikuwa kila mtu anaenda kivyake. 97, kila mtu alienda kivyake. Tunashindwa na Nyayo. 2002 tulikuwa pamoja, tukashinda Nyayo na Uhuru mara moja. Sasa hawa wanataka kurepeat kitu ambayo tulifanya kwa nini? Kĩo nĩwaumbũla ũneenany'a ũla ũnatwaiwe katĩ wa Kalonzo na Raila Odinga, nĩ kana Kalonzo anatũmĩtwe nĩ atongoi ala angĩ me ungu wa ngwatanĩo ya NASA kwĩtya ndĩvi ya mbesa syoo ila syĩ nthĩnĩ wa kyama kya ODM. Kya kelĩ, nĩwete nasye kana ĩĩ nĩw'o, Kalonzo na Raila nĩmakomanie mena wathimo wa principals ila ingĩ sya former NASA, Musalia, Wetangula na Kalonzo manakwatanie masya Kalonzo nekale nthĩ na Raila makwatĩanĩe ĩũlũ wa ndĩvi ODM mbesa inasyo sya syama ino ingĩ kuma kwa NASA makwatanie ũndũ ũla mbesa isu ikũĩvwa. Na mũkutano ũla ũneekĩkie between Kalonzo na Raila ũnaneenee kũĩvwa mbesa syama sya NASA nĩ ODM. Vai kĩndũ kĩnaneenewa ĩũlũ wa Wiper kũtw'ĩka atĩ ikuma kwa NASA. Kĩo nĩwaweta kana Stephen Kalonzo Musyoka no wendee na kũmbana na ndongoi ila ingĩ, e va Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, na Gideon Moi wa KANU kũseũvya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, ĩla ĩkosa ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũkĩte mwakanĩ wa 2022. Kalonzo wa Musyoka aendee na kũmbana na ndongoi ila ingĩ, e vo Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi, na atongoi ala angĩ makwatane maseũvye One Kenya Alliance, na nyie nĩna mũĩkĩĩo kana One Kenya Alliance nĩ myeko ya kũseũvya serikali in the next general election. Ngĩripota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twendee na maũvoo makonetye ũteti vaa nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nzama ya atumĩa ma Akamba nĩyolotile ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, kwĩthĩwa newe ndongoi ĩla yaĩlĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2022. Nzama ĩĩ ĩna ĩnaweta kana nĩyatatie kwĩta ndongoi sya Ũkambanĩ syũke vamwe nĩ kenda masakũe mũtongoi ũmwe na syalea, ĩndĩ yu nĩsyĩthĩie kana Kivutha Kibwana nĩwe waĩlĩte kwĩthĩwa e ndongoi kana kingpin wa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Joseph Kĩtheka ete ngewa ĩno. Nzama nene ya atumĩa ma mbaĩ ya Mũkamba nĩmailĩĩla moko mea ma ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Atumĩa aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Boniface Kilonzo na mũandĩki mũnene Davis Maeke metĩkĩlana kwa vamwe ĩtina wa kũmũthokea ngavana Kivutha Kibwana mũsyĩnĩ kwake kũya Wote kaundinĩ ya Makueni kũmũisya ũndũ ũendee ĩtina wa kwĩka ũthĩnzi kwĩ mwainĩ wa katano mwaka ũũ. O ĩngĩ aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Kilonzo nĩwaweta ta matatĩte na vinya kavindanĩ ke navu ĩtina kũsyĩta ndongoi ii sya Ũkamba kũka vamwe na kũneenanĩsya ũndũ matonya ũkwatanĩa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba, ĩndĩ ũndũ ũũ wavikie na ũvũnya ngũka. Tumempa hiyo ruhusa, manake is able, is an able leader. He has proved to be an able leader. Devolution conference is being held here on 23rd August. And for sure, there are many counties where they could go to, but they have decided, wamedecide kuileta hapa Makueni, kwa vile wanajua hapa Makueni kuna kiongozi ambaye amechaguliwa na Mungu through his people. Kumana na kĩĩ, Kilonzo nĩwaweta kana katĩ wa ndongoi ila itangaasĩte wendi wa kwosa kĩvĩla kĩĩ ĩtina wa President Uhuru Kenyatta ũthyũmũĩa wĩa, Gavana Kivutha Kibwana tawe wonanĩtye woni wa kwenda ũtethya mbaĩ ĩno. Sisi mwenyewe tutampa blessings ili aweze kwenda juu kule katika national level in the capacity of, you know, seeking for presidency, akae na hao, aangalie ataungana na nani, ataform which union. Kuna miungano mingi ya kisiasa, manake Kenya huwezi kudai utachukua presidency ukitumia watu wako peke yake. Kwa hivyo anahitaji kuungana maybe na vyama vingine vingi ndio aweze kuendelea vizuri katika azma yake ya kuomba kura Kenya nzima kama president. Nake aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Kĩvũtha Kĩbwana nĩwaweta kana ethĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũũmwe nthĩnĩ wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba, na yu e tayarĩ kũkwatĩanĩa na ndongoi syonthe ila syĩkwenda kũete ũũmwe nthĩnĩ wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2022. Kwa hivyo hilo ni jambo pia nimeona ni nzuri, na huku mmesema kwamba chairman utatuita, iwe ni magavana Ngilu, Mutua, mimi, iwe ni kiongozi Kalonzo, iwe ni Muthama, Musila, mkituita, mimi nitakuja na nitawaambia wenzangu, tuje sote ndio tujenge community, tuishikanishe na Kenya kwa ujumla, ndio tuende mbele, tusipotee, mambo ya maendeleo yaangaliwe vilivyo, tusaidie watu wetu. Kwa hivyo ni Ũũ ũka ĩtina wa ndongoi kauta ĩlembetanĩ ya Ũkamba, evo ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, kwĩthĩwa atangasĩte kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, o vamwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu ethĩĩtwe aimenda atongoi aa ma Ũkamba kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte, aiweta kana ndetĩkĩla kwona mbaĩ ya Mũkamba ĩiendeea kwĩkala nza wa silikalĩ. Inyw'ĩ aũme, a Mutua, a Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩbwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩyone. Na nyie ngũleana nake ayasya kana ĩ, ona Mutua akaũngama ndasinda, Kalonzo ndasinda, Ngilu, no tũsinde. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people, no tũsinde. A Mutua, a Kĩbwana, kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, onamo ũkamona vaa ĩtina. Yu metho onthe melekelw'e kũla kwĩ ndongoi ii sya Ũkamba nĩ kenda mbaĩ ĩno kũmanya nĩ va yelekelw'e. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. No kyende no lĩlĩmba na 2022 nĩw'o tũkakwata ũsũngĩo. Tũsonge na mbee o maũvoo makonetye ũteti. Imwe sya ndongoi sya kyama kya UDA kauntinĩ ya Mombasa itongoew'e nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali, na ũla waĩ seneta wa Mombasa Hassan Omar nĩsyavyaie ĩtheka ũneeni wa ndongoi ya ODM Raila Odinga, Ali Hassan Joho na mũmbunge wa Suna ya umĩlonĩ wa sua Junet Mohamed. Ndongoi ii sya ODM inaĩtye mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa na ndaaĩsa kwĩka maendeeo kwa mwene nthĩ. Angela Musee kuma Kĩsũanĩ ena ngewa ĩno. Imwe sya ndongoi sya kĩama kya UDA kauntinĩ ya Mombasa nĩsyatũla mũtĩ ndongoi sya kĩama kya ODM, evo Raila Odinga, Ali Hassan Joho na Junet Mohamed, kwa kũweta kana mũnini wa mũsumbĩ William Ruto ta wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa na kũlea kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Namsikia juzi katika vyombo vya habari, Joho anasema ya kwamba yeye haamini ati baada ya miaka mingi ya utawala wa rais wa nchi na naibu wake, eti leo naibu wa rais analeta wheelbarrow kwa wananchi. Nataka kukukumbusha wewe Ali Hassan Joho, kwa sababu wewe labda huelewi historia vizuri. Nataka kukukumbusha kitu kimoja. Wewe na William Ruto hamkaribiani. Kielimu, kiakili, kisiasa, hamkaribiani kabisa. Wewe, Ali Hassan Joho, ulitajwa katika bunge la taifa kama mshukiwa mkuu wa dawa za kulevya. William Ruto hajatajwa kama mshukiwa wa dawa za kulevya. Kwa hivyo juzi namsikia asema yeye watu wanatoa wheelbarrow. Yeye katika Mombasa ameupeleka uchumi wa Mombasa nyuma zaidi, hakutoa hata sindano katika miaka 8. Hata at least akawaambia kina mama, "Kafumeni na sindano." Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, kũmũtalĩla mũnini wa mũsumbĩ myaka ĩla ethĩĩtwe ũtongoinĩ, mũyumbe wa Nyali, Mohamed Ali, nake nĩwamũtalĩla Joho myaka yake ya ũtongoi. Wewe umepeana historia ya Ruto miaka 8 ya uongozi. Wacha nikupe yako, maana unajisahau sana. Wewe ulikuwa mbunge wa Kisauni. Wewe ulikuwa naibu waziri wa biashara, trade. Wewe ulikuwa umepata hii nafasi ya gavana kutoka 2013 mpaka sasa hivi. Hizo ni zaidi ya miaka 25. Tuonyeshe choo moja umejenga hapa Mombasa. Kavindanĩ kau, Mohamed Ali nĩwaumanĩa syĩko sya majaji elĩ ala nĩ Said Chitembwe na Aggrey Muchelule ma koti mũnene kwĩkĩwa mbĩnĩ, aiweta kana silikalĩ ta yaĩlĩte kũatĩĩa aki sya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. O ĩngĩ nĩwaweta kana kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũyumbe wa Mathira, Rigathi Gachagua, ta kũtwaĩĩsya siasa sya mũaanĩko. Tumeona wanasiasa wengi wanashikwa. Jana tuliona Rigathi, tumeona majudges wa mahakama wanaweza kushikwa kwa sababu ya msimamo wao mkali wa BBI. Na tunataka kuwaambia hivi ya kwamba sisi kama wanasiasa chipukizi hatutakubali, na kama ni kutushika itabidi muongeze nafasi za jela nchini Kenya, maana hustlers ni wengi sana. Kumshika Rigathi Gachagua, kumdhalilisha, kumpeleka katika ofisi ya DCI bila mashtaka yoyote, kumfungia siku tatu mtawalia ili mumdhalilishe, kisha Jumatatu aachiliwe, sio siasa komavu, ni siasa ya kipumbavu ambayo tunataka tumalizane nao 2022. O na vamwe na ũu, Mohamed Ali nĩwaweta kana nzeke ila syĩvo sya kũtwaĩĩswa mbee kwa ũsakũani mũnene ta ũvathũkanu na katiba ka Kenya. Pia kuhusu uchaguzi unataka kusongeshwa mbele eti 2023. Katiba ya nchi haikubali, na katiba inasema kwa election kuweza kusongeshwa mbele ni lazima kuwe na mambo fulani ya dharura, kama Kenya kuingia vita na nchi fulani. Hiyo ni mojawapo ya sababu za kusongesha mbele. Lakini hii ya kuona mwenzako mumeshindwa watu saba nane kumpiga vita, ya kuona wave ya wananchi imekataa, ya kuona Wakenya wamechoka na wanataka kumwondoa punda mamlakani, kisha mnatafuta njia ya kiimla ya kutaka kusongesha election hadi 2023 ama 25, hiyo hatutakubali. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Angela Mose kuma kĩsũanĩ kana kauntinĩ ya Mombasa menenga mwanya wa kwamba ũthyũmũonĩ vaini. Nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta. Endeea na ũtũma ũtũmani waku 23915. Nũkwona Ũkamba nĩtũũkwata ndongoi ĩkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2021. Wa tweet nĩ @MũtongoiTVKE, @DirectorMwema, #vilingi wa maũvoo. Nĩnũkĩte na maũvoo kauta. Twĩthĩane o vaa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Vaiĩ nzĩa ngalĩko syonthe. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa mũthyanĩ wa lelũ kwonany'a kana ngalĩ syonthe iyĩtĩkĩlĩtw'e kũvĩta. Alo, kaĩ mbosa simũ yaku eka na haraka wĩ mbosa mbete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Yes. Ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kia malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii. Ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'a mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũendee na maũvoo maitũ. Silanga wa Umaa, ũla wavingũiwe mwakanĩ wa 2006 nĩ ũla waĩ mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, Emilio Mwai Kibaki, nũmwe weekwataw'a kana ũkatethya ene nthĩ ma Kitui kumana na mwoo wa kĩw'ũ ũla wĩthĩawa wĩvw'ĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ. Ndongoi sya ũteti nikũnĩte ũteti na silanga ũũ mũno, ĩndĩ kũvikĩa vu silanga ũũ ndwaaĩsa kũmatethya ene nthĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kitui, Onesmus Kyalo, nũtambũkie silanganĩ ũũ wa Umaa na atũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ĩla ũmĩvatisĩte Umaa ĩtatethasya. Kĩw'ũ nĩ thayũ, na thayũ nĩ kĩw'ũ. Kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe katĩ ka kaunti ila ikwataa mbua nini na ikwatawa nĩ mũnyao kwĩ tene, vala ĩna andũ mbee wa milioni 1 twasiana na ũtalo ũla weekiwe mwakanĩ wa 2019, vala andũ mbee wa 500 nĩ aĩmi mayĩma nĩma syĩ kĩvathũkany'o, ĩvo ũei wa indo, ũĩthya wa nzũkĩ, na ũĩmi wa malĩu. Mwoo wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Kitui nũtũngaa aĩmi kauntinĩ ya Kitui na ĩtina. Mbua yaua, mbũsĩ kauntinĩ ya Kitui yĩkalasya kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa, kĩndũ kĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui yatangasie ta kyothootheewe nĩ ũtavi mwingĩ wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ. Katuku Mbuvi nĩ mwĩkali wa kaunti ya Kitui kuma Kyangwithya ya umĩlonĩ wa sua, na ũla nĩ mũĩmi na mũmbi wa makali, aiweta wĩkwatyo wake nĩ ũĩmi, ĩndĩ kumana na mũo wa kĩw'ũ kaũntĩnĩ ya Kitui, nũkusaa ngoo ya kũendeea na ũĩmi. Mũo wa kĩw'ũ aiweta ta ũmũnengae wasyo mũnene ĩla wavanda mboka, na noyo ethĩaa ekwetye kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Nzũkũmanaa na wĩa wa ũĩmi aina mbingĩ. Nĩnĩvandaa mboka, nĩnĩmĩaa mĩtĩ, matunda, mbaa lĩu w'onthe, na nĩnũmbaa makali ĩvinda ya season ya makali. Ĩndĩ ĩvinda ya season ya makali thano wambĩĩa, nũndũ kũu kwitũ thĩna wĩthĩawa wĩ kĩw'ũ kingĩ, nĩtwambĩĩaa ũĩmi na tũkũka twĩũtila nũndũ wa kĩw'ũ kũnyiva, twĩle ũkwata masyao maingĩ. Kĩw'ũ nĩnzaa tũthima, ngĩtheea ngiatĩanĩsya na puti mbaka ĩla mbua ĩkambĩthĩa o nĩkĩte fiti. Na nĩkĩtilaa na nĩthĩaa nĩ na moyo wa kũendeea, ngona ũtethyo nĩ kũtetheka ĩnene, nũndũ nĩ fiti. Ndyĩthĩaa nĩ wĩa ũngĩ, nĩkwĩthĩa ũĩmi nonaa ũndethya, no ĩ mbua ĩtekũ, ndyĩkwatasya ũndũ ũngĩ. Ndoto yakwa nĩthĩaa nĩkwatĩtye ũĩmi, nĩkwĩthĩa nĩsĩ ũĩmi nĩw'o kĩla kĩndũ kyonthe, unless kĩw'ũ kwĩthĩa kĩ thĩna. Nake Stephen Kitili nĩ mũmanyĩw'a aisomea maũndũ ma ũandĩki wa maũvoo, vala wambĩĩsye viasala ya ũvandi wa mĩtĩ aithoosya nĩ kenda kũkwata ilovia sya kũĩva fees wa sukulu. Na nĩthĩaa nĩ mũĩmi wa syĩndũ mbingĩ mũno, wa mĩtĩ, ndania, no nĩmaa mbemba, ngema mboso, na nĩsyo imbikĩtye vuvu. Ũndũ ũũ wa ũĩmi nawambĩĩsye kuma nĩ class 6, ĩla noonie maisha wetha nĩ ta makwenda kwĩthĩa me momango, na nĩw'o nambĩĩsye ũĩmi wa mĩtĩ, o tondũ ũkwona vaa nthĩ wakwa, ĩĩ nĩ mĩtĩ yakwa yonthe nĩpotĩe. Nambĩĩsya ũĩmi nĩ kenda nĩkwate mbesa sya kũĩvĩa school fees na mbesa sya kũendeesya kĩmaendeeo. Na o twende ũu, nĩvokie vetha na challenge nene mũno ya kĩw'ũ. Kĩw'ũ kũu kĩtũsumbũĩte mũno. Yu to yu twĩ thano, na thano ũno kĩw'ũ, andũ mauta kĩw'ũ kĩlomita ta 10 mevikya vala twĩ na mĩtĩ mĩsyĩnĩ. Ĩĩ nĩ greenhouse, na nĩ yakwa, ĩĩ nĩ project yakwa. Neemie kũvanda manyanya na amĩkĩtu nĩ na wĩkwatyo wa kwenda ũvanda manyanya vu nthĩnĩ na syĩndũ syakwa vu nthĩnĩ, ĩndĩ nĩyakwamie. Nĩkĩ? Nũndũ wa moo wa kĩw'ũ. Kĩlomita 2 kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, ũsĩnĩ wa Kalundu kĩsionĩ kya Majengo, vala ngomanie na Jennifer Nyongesa aendee na kũvũa ngũa syake, vala ũwetie kĩw'ũ kĩla wĩ nakyo mũsyĩ kĩmũtonyethya kũvũa ngũa na kũtũmĩa mavatanĩ ma mũsyĩ. Aiweta ta ũkĩtaa kũkĩthooa, na no nginya akĩtũmĩa kwa kũua na kũnyw'a. Yu endee na kwĩkĩa thayũ wake mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mowau, nũndũ etũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kĩla nĩ sewage kuma mũsyĩnĩ wa Kitui. Okay, kwa majina naitwa Jennifer ama Mama Dorcas kutoka Kitui, sehemu ya Majengo. Na huku kuna shida ya maji sana, manake tunaenda kununua na pia unapata sehemu zile ambazo tunanunua maji hayapatikani wakati mwingine. So ile ambayo tumenunua kwa nyumba, unaona ni afadhali usitumie kwa kufua, uachane nayo, utumie kwa mahitaji mengine kama ya kunywa ama kupika, ili uende utafute kule kwa mito maji ya kufua nguo. Ndio kwa maana nimetoka huko nikakuja hapa ili niweze kusafisha nguo zangu. Tunauziwa mtungi mmoja shilingi 5. Hata leo inakuja, kesho haiji. Ama wakati mwingine inachukua like 3 days ndio ikuje. So kale kadogo tumepata, tunaona tu preserve ndio ituweze kutusukuma hizo siku zingine ambazo tunakosa kupata maji. Okay, kile ambacho ningewaambia ni kwamba waweze kujenga mabwawa ama waweze kuangalia sehemu zile ambazo hazina maji, manake watu wa Kitui wanateseka sana na maji. Lazima watafute kila jitihada ndio wapate jinsi ambavyo watapata maji ya kutumia. Ndongoi na ateti kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmanenganae mawatho ma kũnengane kĩw'ũ kĩtheu na kya kwĩana ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Ũnyuvaninĩ mũvĩtu wa 2017, Ngavana Charity Ngilu nĩwathanie kũnengane kĩw'ũ kĩtheu kwa ekali ma mũsyĩ wa Kitui atw'ĩka ngavana. David Musila, na ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui,